Oke dulur, sekarang kita mau lagi cari jajanan favoritnya aku. Mungkin kalian penasaran ya. Langsung aja pantengin terus channel Putri Berdua Kessler. Oke, ini dia suasana kota Jember ya Mbak Put ya. Kalau di malam hari. Mbak Putri kok jarang bikin konten, kenapa Mbak Put? Lagi sibuk lagi kerja. Kerja selain corona kemarin. Benar. Banyak-banyak hal yang terhambat. Sekarang baru mulai lagi ya Mbak. Mulai lagi. Nanti kan dibantu sama si Pangeran Dua-Dua. Oke. Karena kamu yang handle. Jadi yang handle Pangeran Dua-Dua. Sekarang Mbak Putri ini sebenarnya cari makanan yang sering dimakan sih, sudah gak asing Favorit lagi. banget jajanan favorit. Ntar lagi. Langsung terus pantengin ya. Jangan lupa di like, subscribe juga. ya buka ya gitu ya. Oh ini. Oke. Ini mall, salah satu mall tertua di Jember nih, pecinta pencaksilat. Masih ada sampai sekarang. Matahari. Tahu koceknya laris banget di situ. Oke, kita turun dulu ya. Udah ada di daerah mana? Matahari ya Mas Dimas. Ini Matahari. Mana? Beli pedas biasa ya, pedas banget. Sambelnya lumayan ya. Berani pedes, Mbak? Berani dong. Ini langganannya saya juga sama Mbak Putri juga di sini. Terus ada juga tuh yang lagi viral ini di Jember. Es tebu. Sekarang ini aku langsung bersama Bapak siapa? Bapak Fatur Rahim ya, dan Bapak ini yang punya bisnis tahu kocek yang aku bener-bener seneng layani salah satu Jember ini ya. Karena emang di Jember aku cari-cari emang bisnis yang enak menurutku sih. Karena emang di sini juga ramai banget nih Pak ya. Nah, kebetulan Bapak ini merintis dari nol banget ya Pak ya. Jadi gimana ya Pak ceritanya awalnya kok bisa dan sekarang ramai dicari orang-orang sampai dari kampus, padahal di kampus itu banyak ya Pak ya. Sampai ke sini dari Uger, dari Ambulu ya ke sini. Gitu. Berarti kan ini ciri khas banget rasa koceknya ya Pak ya. Istimewa. Kocek sendiri dari Jember juga asli. Boleh cerita kamu Pak gimana ceritanya? Awalnya Kak, sebelum jual kotak ini kan jual sostel yang nongol itu. Sosis telur ya? Sosis telur yang nongol. Oh. Terus sepi. Wah, kalau gini terus ini payah ini saya. Jadi Bapak langsung putar Ya, langsung balik ini. Yang enak ini jual tahu kotak aja. Bener. Nah, gitu. Yang penting kalau kuliner ini kan rasa, bukan kenyang-kenyangan. Iya. Rasa ya itu. Terus saya buka awalnya itu 200 tahu awalnya. 200 tahun. Iya awalnya 200 tahu dalam jangka 1 jam habis. Besoknya ditambahin lagi 200, tambahin lagi sampai sekarang 2000 tahu. Iya Pak. Bahkan lebih dari 2000. 2000 tahu. Jadi per tahu itu dipotong-potong kan jadi 5 sampai 6. Iya. Yang banyak kan dipotong jadi 5. Karena 1000 itu dimasukkan per itu apa? Per bungkus itu kadang dikurung kadang plastik itu 5. Jadi 1005. Jadi kalau satu porsi kan 5.000. Satu porsi 5.000. 5.000 jadi 25 juta. Oh, iya. Makanya gini sambil ngitung kan. Iya. Sambil ngitung. Jadi ini benar-benar khas banget ya yang di sini ini beda. Jadi kalau teman-teman saya nih tuh Mbak Niti tahu kocok yang di Matahari ya udah di sini Mbaknya gak ada lagi. Yang membedakan ciri khasnya tuh apa Ciri sih, Mbak? khasnya saya ya. Ciri khasnya. Kalau masalah makanannya ini Ada resep dari rahasia sini. ya, Pak, Iya, ya? resep rahasia. Resep rahasia. Kalau kocok di Jember banyak, Banyak kocok banyak. Oh, saya itu kocok bukan kocok. Oh iya benar. Kocok 56. Kenapa kok saya tulis 56? Ada Islam dan iman. Jadi artinya itu Islam dan iman. Oh benar. Rukun Islam kan ada 5.
ada 5. Ya ada 5. 5 nak. Ya benar-benar. Berarti 5 nak atau sedikit. Berarti kalau kocek banyak dijemput, tapi kalau kocek cuma saya aja. Nggak ada yang bisa niru ya Pak? Nggak ada. Nggak ada. Jangan salah. Jadi punya saya itu kocek bukan kocek. Kalau kocek di mana-mana kocek. Tapi emang rasanya tuh benar-benar beda banget ya. Ini saya juga sudah nyobain beberapa kali dan ini jajanan favorit saya. Kebetulan saya kan sering Bondowoso Jember Pak, lagi kerja di Bondowoso. Kita di Jember. Jadi nanti balik Bondowoso jadi menyambut tahu kocek. Di Bondo banyak kalau di sini mungkin di sini sampai gini. Waduh, keren. Saya beli di Bondo nggak ada seenak ini. Cuma kadang sampai gini. Jadi gini ya kesimpulannya, jika ingin bermain di Jember, mau beli tahu kocek langsung saja mampir ke Matahari, depan Matahari ya Pak ya, standnya ya. Langsung mampir ya Nur ya. Oke Bapak, terima kasih ya Bapak ya, semoga usahanya makin lancar. Untuk physical distancing, aku lupa gak pakai masker ya di. Los. Semoga usahanya makin lancar Bapak, semoga berkah ya Bapak ya. Oke Bapak, terima kasih. Sekarang aku mau nyobain tahu koceknya, bukan dikocek ya. Tahu kocek ya Mas Dimas ya. Kocek ya Nah, bang. ini punya Mas Pangeran dua-dua. Nih aku dulu. Enggak pedes. Wah, terima kasih Mbak Putri. Jadi itu ceritanya barusan aku kebetulan pas banget ya Mas Dimas ya. Ketemu sama yang punya tahu kocek, bukan tahu kocek, tahu kocek. Jadi tahu ini bener-bener beda banget sama tahu lainnya. Pada dasarnya gitu sih sebenarnya. Termasuk motivasi juga ya Mbak ya Iya dari bener-bener. Tadi banyak. Nanti langsung pamangin aja deh. Jadi aku mau coba ini yang pedes banget. Gimana Mbak Putri? Mantul. Rekomen banget ya. Jadi kalau mau ke Jember, jangan lupa mampir ke tahu kocek Jember. Air. Ya ampun, terus banget. Standnya di depannya Matahari langsung.